Ubutungane bugirwa n'amasentare ari mu gihugu. Mbega umuntu arashobora kwiyumvira yuko umugwi CVR ugiye kuba sentare? Mbega ubwo ntihazoba igongagongana ry'ububasha bw'amasentare hamwe n'umugwi CVR? Mwavuze yuko hariho umugwi uzoza uraduga ruguru kugira ngo bige amatati y'amatongo. Mbega umuntu yoshobora kwibaza yuko abo bakomisere boba bagiye kuba abacamanza barafise ubumenyi ntahangagwa bwo kwiga kuri ayo matati? Akandi kabazo nagira mbaze: mbega mwavuze yuko umuntu uwo ari we wese azokwitambika mu bikorwa vya CVR ayinaniza azoca afatwa agahanwa. Mbega ni CVR izomufata, ni parquet izomufata, ni igipolisi kizomufata? Azofatwa nande? Azohanwa nande? Turabizi neza, turi abantu, hari igihe dufata ingingo, mugabo mu nyuma tugasanga harabayemo ukwihenda, kuko dukora turi abantu. Mbega izi ngingo zitunguruzwa, nimwasanga hariho izafashwe habayemo ukwihenda bimaze igihe, bizoheza bigende gute kugira aba nabo mwihenze ko basubizwe ivyaha? Aho ibambewe, CVR si sentare na gatoya. CVR, ibwirizwa dukoresha, bayitumye kurondera ukuri, la recherche de la vérité, ukuri gutuma hamenyekana nyene inzu yarinde, nyene itongo yarinde, uwarinyaze ninde, uwanyaze inzu ninde, yabinyaze ryari, vyagenze gute. Hanyuma amatohoza, uyu mugwi ugakorera ku bintu byose bishoboka, ababanyi, ivyabona, impapuro, eka n'inzego z'igihugu. Murazi ko mu vyerekeye amazu n'amatongo henshi usanga hari impapuro zihabwa naka kubera yaronse parcelle, yaronse igipande yubakamwo, kubera yaronse inzu, kubera inzu ari gwiwe. Niho inzego zashatse gutandukanya ubutungane dusanzwe tuzi, justice classique des cours et tribunaux, n'ubutungane buza mu bihugu byaciyemwo ingorane z'ingwano, z'ubwicanyi, justice transitionnelle. Bavuze ijambo kugongana, mvuze nti oya. Mvuze nti oya kubera iki? Kubera ko ibwirizwa ritomora neza amadosiye akwiye kwinjira mu mugwi CVR. Mu majambo make bavuga bati ibintu byose bifitaniye isano n'ivyanyazwe mu bihe by'ubwicanyi igihugu caciyemo. Hari n'abashaka gukwepa ubutungane busanzwe, bakazana dosiye muri CVR kugira babe barananiza wa munyagihugu yari yinjiye mu butungane busanzwe kandi buriko burakora. Iyo tuyibonye iwacu ntituyakira. Mu gifaransa tuyita dossier non éligible à la CVR. Hanyuma mu butungane hariho abacamanza bashaka kwihenda, bagashaka kwiga amadosiye afise ico apfana n'ibihe vy'ubwicanyi igihugu caciyemwo. Ubutungane turamaze kwandika amakete, twandikira ubushikiranganji, tubusaba yuko ayo madosiye afise ico apfana n'ibinyagano vyajanye n'igihe c'ubwicanyi biza birungikwa mu mugwi CVR. Kugongana rero ntibirimwo. Iyo bakigongana abantu, umwe ntabazi ahageza, uwundi ntaba aramenya ahatangurira. Tuzosenga Imana, twongere tuvugane, twongere dukore, dusigure kugira kugongana bivemwo canke bigabanuke. Hari ikintu wabajije cerekeye ngo mbega ya migwi iza kugira amatohoza, baba abakomiseri canke abakozi babaye abacamanza? Ariko saho uhagaze, washatse kuvuga ngo mbega arafise ubumenyi? Emwe, ubumenyi dufise ahubwo n'agatangaza. Ubumenyi dufise n'agatangaza. Ni burya wabonye budufasha gutora ibinogo mu Ruvubu, Minago, mu Rumonge. Mbega amakuru ava muri bande? Ava mu banyagihugu. Amakuru y'inzu ya papa wawe azwi n'ababanyi. Amakuru y'itongo ya so wanyu, amwe avugwa n'impapuro kubera yaronse impapuro, ayandi akavuga bahora baharima kubera batiza bakaharima, ayandi akavugwa n'abana kubera bakiriho, canke umupfasoni wiwe kubera akiriho. Aya madosiye ntagoye kubera abantu batazi ukuri. Aya madosiye ananirwa n'ababeshi, n'abagwiza ibinyoma, n'abagwiza impapuro ndangatongo za magendo. N'ingingo dufata, tubanza kuraba icyo novuga inkurikizi y'iyo ngingo igiye kuzofatwa. Navyo ne turabiganira ati: "Mbega iyi ngingo niyaramuka ifashwe, inkurikizi yayo niyihe?" Kuko twebwe dukora kugira ngo abantu bashobore kunywana, abantu bashobore kubana neza. Hari uwavuze ati: "Mbega nimwasanga mwarihenze, hakaba haciye igihe kinininya ko ingingo zitunguruzwa, bizoca bigenda gute?" Muravyumva, ibiganiro n'ibiganiro, abantu bazoganira, hanyuma bagira ico bashitseko. Bishitse bagasanga harabaye ukwihenda ku mpande zose, bazosubira baje hamwe bayage. Mugabo muca mwumva yuko leta, mu gushaka yuko ingingo zifatwa n'umugwi zica zija mu ngiro, ni ukugira ngo bakureho bya bimwe yababwira, ya manœuvre dilatoire, abantu baguma bajuragizanya.